Хими комбиначӗпе пӗр вӑхӑтра ҫӗкленӗ хула канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар 58-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Хула ҫыннисене уявпа республика ертӳҫи Михаил Игнатьев саламларӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен пирӗн республикӑна килсе ҫитнӗ ҫынсем хими комбинатне ҫӗкленӗ, Атӑл пӗвелесе ГЭС туса лартнӑ. Ҫапла Ҫӗнӗ Шупашкар хулин историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Унӑн кун-ҫулне уява пухӑннисем пысӑк экран ҫинче йӗрлеме пултарчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара хӑйсен юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Хула ҫулсерен илемленсе те анлӑланса пынине кунта пурӑнакансем те ҫирӗплетрӗҫ. Хула чӑннипех те куҫ умӗнче илемленсе пырать. Йӗри-тавра хуҫаланакан тасалӑх чуна уҫса ярать. Пурте савӑнӑҫлӑ, ҫакӑ чӑннипех те кӑмӑллӑ. Хула ҫыннисен пурнӑҫне лайӑхлатас тесе ҫулсерен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Бюджет нухрачӗпе ҫулсем сараҫҫӗ, тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗсене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ.